Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Magezi takulandirani kuno channel Namiso ali pa board. Panopa ndikucheza ndi ma artist amene apepa kwambiri makamaka Oblo anzanga ndeziko yopana amalawi ndi Oblo amene ndi B nyamula chikwama ndikucheza ndi B nyamula chikwama Oblo komaswere apa azipanga introduce madam Mama B. wa Oblo. All right. Oblo. yo B nyamula chikwama afinge nthawi yathu yakwana tavutika ndipo okay widi amuna miso ndimene takulandirani pano pa chezo mugero zabwino madam yopana chiro idopata Israel okay api madam zabwino zaburi madam moyo kwenda bwanji mu planter ma planta ndezi said nangona pakati patonde mwaya samoto mwaprowa wina lesa kuti wani ife takupeza nikuti kuti mwana kusanendani kuti tili kuti ifeyo tutangobwera iyi timayika ma area anakusanenda nangoyika ma area kuti magayizi amakonda kuzatchira kuno mukubatisa mubatiya mageza akumafufuza to magayizi kuno kuti okay tizenda ma private location ino kuti muna musamali hati location private location bani yopana okay magayizi ndimene ndakulandirani kuno ku AMTV amuna miso TV channel panopa tili kuno ku Blantyre ndipo ndikucheza ndi Obi Brogo pamene pali B2 chikwama ndi crew yake kuno kuti tili kuno ndi ku Sophie's Sports Bar kumene kumachitika zinthu zambirimbiri ngati mungafuna nangatengalime chiro nditi amuna miso angalime ngati mungafune chinechi chonse chokuti mufuna kuzizirisa kukhosi mufika kuno ku Sophie's chapo mpapo pa Superlate kungofika pa Superlate pati muona pali paina yake Sophie's kumene kuli komanso kuli lodge magonero abwino chilichonse muchipeza kuli yopana koma panopa tiye ticheze OBG ndi tiye tikhaleke limodzi Takulandilani ku Sophie's Sports and Bar. Mwatipeza kuno ku Sophie's kupaka life ingati mwana wa school. Mesa mwati sabi, mesa mwati pesa. Amuna miso ndino? Amuna miso ndineyo. Amuna miso ndino? Ndino kukutumeza kuno private location like saying ndemo kwela kwela. Koma makai, ndakuona ndo makai za drip. Mix femanda ada chiyo hizo. Amuna ni maoni. OPG singalole swaga. Yana G, OPG yana G. Elibogodi badeka. Elibogodi rugira ebwawe. Ifesini maziwa Ineyo. Bana so chilo ndio mweyo basi. Kama amuna misonga lime. Okay. Hadi nanga lime. Sungali ime big. Nyimbo zake ndo tuzomwezo ndo makaizo ma trains au ndo mweyo makaizo. Amene ndiri nawo panowa. Yopana. Yopana. Tenda amuna miso. Amuna miso. Ero makaizi ndi ifeyo akuti silingalime ndeno tiyambe kucheza macheza ife amba modelo chikwama chili kuti ayiwa mane yomweji aronifira oho mwomo ndi omweji mix no mswaga ba young nigga beat young niggas ezo
timeneka nizuri pa blue frame bitwera idi lelo liji kwa mwanya mlandi blue frame Mama blue frame mwezo B blue frame you know B2 B amuna ozine naso na guruguru BP okay kubera kwa ile kundu kwa sisi kwa maana ndifuna kile bapi okay kuziwa B maji wa manya mlandi B2 macheza ife macheza ife ndio simple kintu zije sasa baada pesa mo macheza ife ndio same ma plantaya kama vipi mwa samodo chifanya ni pipi zifanya vitu that young kings man moro mafua mayesi amalawi moro mafuna mayesi okay mayesi ndani ndino amena ubrata ya kunuka penda kumalawi malawi you say everywhere Lori Malawi every nigga will have it buddy mafua would agozene mafua would everywhere mavamuna miswe eno mawuriweza bantu nabayizi mayizi obro kunabayi bayize mkuchira nabayizi kwano moro mafua would everywhere ndowoza namuna miswe okay BTs BLC igulana travel yani travel dance nuka Ndokamida kuziwa. mutima wanu Ndokamida kuzoza between day okay inewe baganyika blue frame kongo kuzane kuti no ife generation yathu badi generation yathu ndi adiya badi nokaso muziwe natinane nakale badi komano ndichona kuti no ife somwe timapanga badi somwe ife timafuna ife ndi za live ife ndana live wezo live mix ulo wekaso tongona minori bizira timapanga somwe timafuna badi kubanga zomwe chano kuti no ife no silimaova badi silimaova kani ndani ife no brata ramuna miso yo mata ndafuta kusohudi LCD ndi BPs travel yake kwambiri Rinya mwana yewa afinge tao yatu yawa eno no kama zao ni mablanta amuna miso no kama maziwa asu ife travel afombe amuna miso ife travel afombe okay ife ni mablanta ibakawo kublanta yawo never would have kaulongo okay travel ya pombe mukudana naye travel afombe fanyo ndaja wadani atwaji inadana nusindi kwaziwa okay adana tu simuwaziwa akumemba sondena hadi kumangoyi ziyangozo ule fesero kufa efelma brata ramuna atumwaziwa amene kwachulawo ife pano sikubwera kuchula wina aliyese komano mukudziwa zimene kapena ngati ali ndi ufulu atha kuchula chifukwa chake hipa kuti ndimene iwo akuti ndana live fesero amuna miss fesero mabisi awili only akale full bwana akale full amalawi mafuza akale full amuna miso akale full awili ajewa ariye bila mafuza akale full ye oblo wonde ya bitu azana yopana wa ino level yanu bizika kwa fana yopana bitu di habari ya namina jana somo wasiwa sasa mina jana beni amina jana beni namina jana somo za beni somo za beni amala kumba ino ni churano ino mesa ni ma interviewer ife nikupanga ita amina jawa dabeni Nukukaga mwa umana mwazo uri anapi walibeza bwaja si dada awana musandani uri awana janabe okay yabu asiyana musandani ndiri kuno awana janabe ineyo I stay within it day kuno kunima konda kuchira kusofis kusofis kuma konda kuchira sofis sports bar ndima konda kuchira basi ningoda isakathaga ne kamutu usondane so kanyade chanchani tanyadisa hai ndino kwali wali mabwana sana ndakubwera hapa pende ndemix sina kanima amuna maida so nane so ndibali Efere machama efe mambwele amala agari pinya muna yiwama afike tau yatu yawa yopana wambi tavurika ndipo
madolo ndio wasayangana nuko tose ni madolo amalawi ni madolo matofanene ni madolo yeah maizwa Yopana. amuna misu inusu ndolo atanini waso ni adolo malawi yose atanini na dolo amuna misu nda dolo Aliyese ni dolo. dolo aliyese ni dolo ino generation akantona kama bendile kwa fema ka generation okay generation ya hip hop panova ino munene kuti mufuna musinte hip hop also to front center but the thing is if you center is mezozo waiting also rising tinasinta okay also rising hakula kuta center panova kwa nice tonight nakane kalime shiro ndiri iwe ndiye kalime kwakwana iwe pinya mulayiwama afike tawu yathu yakwana tavurika ndipo kwakwana patebulo Monde. okay Misu zuri yani. amalawi tini amuna miso akati pinya mulayiwama obulogo ndipo kwakwana asi amuna miso kuti zuzumusa limakhaifelo kujama yaifo aiza wait genga oblo wanzanga efe ndokore efe nanadi mava isina efe nanadiha okay mava muna miso efe nanadi amuna miso Yopa. yopa ah bamba rede Aba. ila pana lebale okay mava muna miso maribize efe majama efe eno maurisimu yokomano iza efe ndizopa mukauze swa nawo akufumbika mati ufumbi ndunde mukuthandaza kulilongwe mazuwa bwanyi okay eniyo mazuwa bwanyi mesa kufumbi okay ufumbi anthu akamene kufumbi amene kuti kufuandika kufumbi kwambiri tithawo ndidati ndikinside utha kuyenda wapasi kuchoka kakuti Osatua. auna miti eno mango nimejema efe mava ndema mukauzana ulongo kuti basayo akati pinya mulayiwama apingi tawu yako mukawo inu anaulongo fena dolo wambiri fena dolo wambiri fena masayo wambiri ndekuti oblo wanzanga gang oblo ndekuti kuphwekesa magezi akuti ndakukusida fena mapakisana ikabe fesa kama meya fena do munamba na chani nthethu akufumbika aufumbi azisamba pesa ndakufumbi uli doti ana ufumbi muzisamba Yopana wambi. azisamba Yopana wambi. amuna miso ino mwabwe fena majama efe aodine ni mwemo wa amuna miso ino mangoripeza ifena majama efe binya mulayiwama Crispy mara ndungofusa kuti basi ndungofusa amuna miso baba nitokola ifemesa mama mo amata kuyemba naye Amina miso. Ina kwani topla kuti kuti ya kwani jadi kana kwani. ndungofusa sikuti basi zapfa Okay. Seriously? Ngibona namashikili. Live. Like Usafuna kuna. Kusafuna kunama. Like Like by new generation. Sungari suku abusizo. Express agwabo. akwera po Yeah. Because agwira ya new generation. Wahado sakusagwira. Achinyamata. Azifira. azifika Right. Ifenda amene maimba trap ya life. Akakhala Osa na- this Christ abwera po. Ukuna Mano best ndio lino ifene ma gangster wezo. When you Ndio do pana, what mesa trap generation ya. yao. Anarabo. panova apanga Amuna misu. Abanga pesa. Ino fando fusi. What about abanga pesa? Ife I don't ya like mwini. the generation Ife of Nigeria OPT must do- gang. Like even my own. Even they are doing like I am a teenager. Right. Couldn't they feel that? Like we are no skies. Now we know what's nakane kalime saying Alime. Ino. Shira ndio Mfano way. fusi. Yeni Ife kalime OPT gang. Shira ndio way. Ndi amene mukunena ukayakuli ife amaimba trap ya hadi ni ndani niyo mungamere kufusa lesa ndife Your pana you did it.
ino mungamere kufusa tabuno do sama kamozi do sama kamozi komano if you travel to my life siulanda la mtu okay tsopano ndaonapo mavideo zanu ngapo chifukwa chani mazulo umaonesa kumangamba okay matando uzene na ndobe kusa amapwekesa mava matale ivesoti uzwane mudobwero ndimava kuti amuna miso tivi iferomamute mama mmozaitu mukamba kumenya viriri mutu iwe simesa kuti ndi producer akapera mabruskari panga kutrava ndi anzanga zikandipwanya panga ndondipesa ndi anzanga yanika blue ye utrava ndi anzanga mabruskari panga kutrava ndi anzanga mabruskari panga ndutrava ndi anzanga zikandipwanya panga ndondipesa ndi anzanga mabruskari panga kutrava ndi anzanga yanika blue ye nzomwere mapanga watch me on the FB buddy. Like I said, kuti pa modeling unaanza kuti like asamazangane basi kuti anthu yankhozozani koza anthu ambiri pali maboys ena amazonga tuli we model ine singapange no relationship nayo ndoti we pa model ndoti we ndiwe ashawu chani zibezi zolakwika izo nizokulolo even a model olala kanka zinoleka bwanji olala kanka ndodai and it goes pamene upanga umodel like kuti ndi amene yoyo ndola ndisogona yake mwafuna la chiro ndizi abange then kungoyankhula koma dress like kisanzo and amanyoza kwambiri small wife yeah kuti like kuti small wife mama kuti ziyashawu chani ndizaboza ka iyo jemesa sonde ndi generation yake alesa ndi generation yake yomwe amalida but new generation tiwena kubwesa zinthu zanyowani la even no dressing yanyowani ndingofuna kungwali ndisa anthu ena amene amaziyang'ana pasipecho chazo yankupasa anthu kuti mwalu azima paeka kuti azitha kuzita zikontrola yeka kuti ineyo ndineyo basi yeah alese amapanga zake pali kuina msingane kuti ndikhokoma muri game abale ino danzanga fenda nzanga esa fenda obro kwa nzanga timare so kana abale muweka patikana meno so formally bomo pange formally ndifo cheke mukota mungamonesa mangambira zovala za before ndira kumazota feri kangamba ndi makara ngamba mangambira feri kangamba ndi makara ngamba okay kodi pali this scenario say ndiyo acha amena agenda ndayika veto matala ndachike kubanja anakugira ni kazi kapena anakuda okay amena jano ona kuti ndanachikabe nomunguva kuti ndachikabe ndifo chake muku fireball basi trouble yao ndi abeni trouble ndi abeni ndi agule mukumva malawadi trouble yao siringabisi trouble amene achawa ndikuzani mukuli ndamuna miswe iya mukamba komaza abale kuti ayi nomesa namuna miswe mwangotipeza ife tikuchira zafe trouble amene ndi abeni okay young nigga blue frame trouble amene ndi abe Yopad. Trouble amene ndikuzana amuna miswe amene trouble ndi abeni ireru sindukamba nazo zimezo okay blue frame unoso nokasomukamba nawo matraba amene ndikuzana koma magai ino baribeza kuchama watraba amene ndi abe ifenaina kupaka somenga bange mawa tisheria bale tikungamba mwingambira ifenana kuti yatu new generation Gen Z ifendi obroko anzanga gengi ifendi anzanga gengi trava meno ndi abeni mava amuna miso okay mesa marenu amuna miso amuna miso
Netraba mina jamgauze kama magana gasumagana kwa mgauze. Ndikugwira nawo ayimvera. Mgauze. Traba ndabeni. Eragni yopana. Fendi obro ko. Anzanga king. Eyero guys, ndimene tikuyezera pano pa amuna miso TV ndikuchira ndi ajina. Binyamulaje baba. I think tell you. Ndi blue frame. Nakatengalime. Ai. Chiro nditi. Chiro ndi omwe. Magezi ake amene matrace amene akuchwana ndi imene oblo. So blue frame. Nthawi ndi yawo tanga nakamera asi. Ndikufunsa sofuso lomwero ngati imene nafunsirano B Nyamulaje kwa mai. Gang yanu. Inomukuzika pati kweni gang yanu kuti inomuvaji so Traba live wezo. Traba lokudino Traba tunuru ndi alive wezo. Traba versus urakhaso nazo lino no kuti tikuze no zimene no ifeno limafira kapena zimene no ifeno zimatwaza kapena zimene nambire feno mwakuto wezo. Ndizokuti no iyi ifeni mafuna no trap no ya live ndeni imene maifuna ndeni chaka no ifeti nangu yamba no kuibweresa no kuimba no trap imene maganiza wezo. Fanga timapepusa trap unoona kuti no inayo kubwera no zoti no zopepuka zozemberera trap yatu imafuna no zibwera no za live kuzowa kale no mix zomwe timafira nozo ezo ndi mafunika no zibwera no zoti even my slime za slime zinizini zisasembele even yo pana amalawi even yo pana kwambiri auna misoso lodi da zina la kutokubwera uzokoti zizumusa even makaso lili vibe ayo okay ndakupeza muli mu zone ya inu kumano zili miso even makaso lili vibe ndo zitu za kutokubwera osatu zokubwera okay zabu nenda kuza nakwenda abwera utabwera kale even masema mbi aus baba trechi video pala akari Binyamulaje kwama afinge tau yatu anthu akona ngati B wake si wewe akona ngandi akona ngati mwina ndi wa AI wina wake is nice format. Yopana okay ase so bana baba mutaka apa panda una agent UMP yapanga introduce you got it kule unena kuti ifuna so ikhale ndikati kule the best trap mukona ngati mungamake pamene ifeni ma trap alive mukuinyamula imene umasiwa se trap ni malano ifi miso okay next time miso yo so ongoribeze fena mabola za ife azanga ifena azanga olamala amazwa kuti azanga kwambi wava miswe obro abali mukwasi abanje abali miso uluze yo miso yopana ndimene tikuyezera pa amuna miso rivi Jezo wa mu street amuna miso ndo ale chida ndimene tikupopana takhala nomwepo peace Takulandilani ku Sophie's Sports and Bar. Mwatipeza kuno ku Sophie's kupaka life ingati mwana wa school. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.